Geer geluif 't of neet, mer ich höb 't geveul det ich 5 kilo bön aangekómme van al det binnezitte. Sjei oet, ich höb bekans gans dikke inkele d'rvan. Jao, luuster, ich slaop bekans neet mie d'rvan. Ech neet. En Louis van mich, dae sliep wie 'ne blok, mer jao, dae beweeg väöl. Ah jao, wiezoe det? Dae geit altied jogge. Jogge? Jao, de wèts waal, renne. Herloupe. Mer jao, vreuger, ich leet mich te väöl hange, mer allewijl, ich kin 't neet mie opbringe, zal ich dich zègke. Och jao, det bewege, bewege. Det huur ich al jaore. Och, wie nog lang geine corona waor. Ich zal dich zègke, vreuger waor ich continu de rots op. En dan zag Bèr van mich waal ins tege mich, hè: "Noe zèt dich in godsnaam ins te neer." Mer noe, ich kóm bekans neet mie rech. Zèk, mer doe zuus dich dus neet mie in zoe'n sportief pekske de straot op renne. En in godsnaam. Nae, kiek, det bewege, ich weit 't. Ich bön al kort es ich zuver lakens höb opgelag. Jao, en mit de knee, hè? Nae. Ich kóm nörges mie. Jao, eine kier in de waek mien kemissies, mer dan höbs se 't wied gehad. Nae, jónges, ich laot allewijl alles thoes bezörge. Oh. Jao, det is geweldig. En dae meneer, dae mins dae mich det bringk, hè, dae deit mich zoe aan eine dinke. En 't is ech 'ne hiele aardige mins. Mer zuug, ze kriege 'n ganse kleur d'rvan. Zèk, trouwens, bie ós neve wuuert ouch waal ins get thoes gebrach. Door zoe eine mit van die gries krolkes. Is det 'm soms? Krolkes? Jao. Ich weit 't neet, hae haet altied e mutske op. Haet 'r det mutske dan noe ins aafgedoon, hè? Veur waat zou 'r det aafdoon? Ah, wach, dao geit de bel. Ich gaon 'm eve hole. Ich zal ins, ich bön vreuger waal ins gaon sjaatse mit eine, dae had zoe'n sjoene krollebol. Jao, jao, toen vreuger nog waal ins, hè. Jao, mer dae had altied van die heerlike werm han. Werm han? Oh jao, ich zal dich zègke, ich kóm eder jaor dezelfde tege mit van die zwarte krolle. En die had ouch altied van die werm han, hè. En es 'r die han gebroekde, dan voelde ich... Waorum höb geer noe gein hesje aan mit dit weer? Nae, mevrouw, eine van ós haet altied eve werm han. Meneer is mich de greunte kómme bringe. Meneer, meneer, zèk toch Sjaal. Noe jao, Sjaal dan. In eder geval, ich zèk tege häöm: "Noe drink dich eve ein tèske koffie, want 't is kald genóg boete." Ging 't nog mer ins flink vrere. Jao. Dus ich zèk ouch tege häöm: "Ich weit, dao bös doe van kind. Ech woer, van vreuger, van 't danse in 't park." Hè? Jao, jao, dao steit mich zoe get bie. Jao, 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 jao. Zèk, doot geer uch det mutske neet aaf? 't Is get benauwd hie binne, hè? Luuster, det mutske, mevrouw. Det mutske, dao gaon ich bekans mit nao bed. Zèk, ich zal dich ein ding zègke. Vreuger, wèts se nog dae vastelaovend van 69, wie 't zoe had gesnied? Ah, jao. Toen kaom ich ouch eine tege en dae had zoe'n mutske op en dae höb ich mit nao hoes genómme. En dae had ouch van die lekker werm han. Mer in bed haet 'r waal zien mutske op. Noe, ich weit zeker det heer 't mutske neet altied op had, huur. Want vreuger in 't park kwaam 'r mich altied hole veur de tango. Jao, en dan zaog ich van wied aaf, zaog ich de krolle al kómme. Jao, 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 dao steit mich zoe get bie. Jao, zèk mer, euver vrere gesproke, hè. Volges mich höbbe veer same nog ins gesjaats op de kanaal. Op de kanaal, hè? Jao. In de kano. Mer die mit die lang blonde haore, waat geer det? Jao, ich mein sjaatse. Oh, jao, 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 det steit mich zoe get bie. Jao, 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 jao. Nae, dames, ich mót gaon. Ich mót d'r nog ein hoop gaon levere. Jao, det zal, nog eine gezellige daag. Jao, det zal bès zeen. Jao, ich laot uch effe oet, hè. Zèk, volges mich waor 't 'm. Mer wie 'r heitde, det weit ich neet mie. Mer die werm han, hè. Had ich 'm noe toch ein hand kinne gaeve, verdorie nog. Noe ich d'reuver naodink, volges mich had ich dae winter mien haor geblondeerd. Jao, ich weit 't waal bekans zeker. Mer die kano. Zèk, El, die bleef waal langer weg, hè? Zèk, zaog geer wie die mit zien heupe draaide? Zèk, good, nae. Ich zal uch dit zègke, es ich dees waek ein tango op de radio huur, dan weit ich boe ich aan dink. Jao, oké, det zuus se noe weer. Zoe kriegs se de jeug trök thoes gebrach mit de kemissies, hè? Jao. Trouwens, Stas, bis se eigelik aan 't strikke? Niks. Niks? Ein mutske. Mutske.